Okay. Dit is een vriend van het mes. Ik zal het ook weten, het is te veel als de maal. De vermoeidheid? Wil je nu eens uitzien? Ja, nee, maar het is mooi, maar draaien. Net zo. Hè? Nein. Dus het drinkt iets was, want het is een meisje niet goed. Nee. Ja, het is niet goed. Je weet een beetje niet. Lang. Wil je nu dat gaan? ይህ ቦታ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በሚወለድበት ጊዜ የነበረውን አይነት የሚያሳይ ነው። በጣም ደስ የሚል ድባብ አለው። በትክክልም በጊዜው ሰው የነበረ ሆኖ እስከሚሰማ ድረስ ነው ስሜቱ። እያንዳንዱ ነገር በጣም ያንን ጊዜ የሚያስታውስ ነው። መልካም የገና በዓል ለሁላችሁ ይሁንላችሁ። መልካም ገና